saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩ watinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nyie nĩtawa Stephen Mwema. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Twambĩĩsye na maũvoo ma kĩsomo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaumanĩa silikalĩ kwa kũendeea kũvũthĩĩsya monyungunyĩsyo ma alimũ imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ, kĩndũ kĩla kĩtumĩte mũkomo woo ũendeea kũtambaĩkya kĩsomo kya amanyĩw'a masukulunĩ aa. Kalonzo aineena kavindanĩ kala wakomana na amanyĩw'a aa kuma universities na imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi mbee wa 200, nĩwalũlũmĩilye kĩsomo kya mũsingi, secondary na kya ĩũlũ nĩkyaĩlĩte kana kyaĩlĩte kũvũĩwa ngũĩ na silikalĩ yake ĩkekĩa mĩtalatala myaĩlu kũĩkĩĩthya kĩsomo kĩĩ nĩ kya mana na nĩkĩtonya kũvikĩĩka nĩ kĩla mwene nthĩ. And the type of money that William Ruto and his group are using to bribe people at State House, that is money enough to make sure our students get free secondary education. We insist, we insist. And by the way, even it is not even, all this is extra budgetary. Ask yourself, where is the money coming from? This is the money we shall use to give not only free and compulsory primary education, but free secondary education and make our universities decent places to live in. As you have heard me say, this pains me, that you are seeing a leadership that is calling people to State House to bribe them with 10,000 shillings, with 15,000 shillings, so that perchance, perchance, the Gen Z revolution will be forgotten. As we speak, our health sector is in shambles. SHA, SHI, SHA, whatever. All right? They gave an application for which Kenyan taxpayers are asked to pay 104 billion shillings to go to people's pocket. That's where we get money to educate our children all the way to the university. Mũsyaĩĩsya, tũisonga na mbee ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na kũkũsĩĩwa mũsukumano wa ũtongoi katĩ wa alimũ ma JSS na ala ma sukulu sya mũsingi. Silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩyendeka kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmina ngusanĩsyo ii. Mũyumbe wa Kĩbwezi kya wumĩlonĩ wa sua, Jessica Mbalu, easya kana ngusanĩsyo ii nĩsiendee kwonzya mũtalatala mweũ wa kĩsomo wa CBE. Zile department zimehusika ama serikali waingilie tu ndio waone vile hii vita mingi iko iweze kuisha, kwa sababu tungeomba hayo, tukitaka manufaa iende kwa watoto wetu. Hatutaki watoto wetu wakatae kusoma vizuri, hatutaki shule zetu zianze kuanguka, hatutaki performance ya watoto wetu iende chini, and even the education in general iende chini. Kwa hivyo, ningeuliza the relevant departments, relevant agencies, and even those institutions waketi chini, waongee na wakuje na permanent solution. Shule mingi sasa za kwetu, na nafikiri Kenya yote, wanaendelea na kuumia sana kwa sababu serikali inapeana pesa na ni kidogo, late. Tungependa kuwauliza wapeane pesa za shule zetu mapema, ndio shule na management waanze kujipanga na waweze kutengeneza shule zetu na watoto wetu wapate kusoma. Atongoi ma atwai ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaleana na mũlati ũla ũtwaiwe nĩ silikalĩ nene ya kwĩkĩa makundi vinya kana empowerment. Measya mũlati ũũ wavĩndũiwe watw'ĩka wa campaign sya kĩũteti na ndũtethasya makundi. Measya kana mũvango wa kũnenga kĩla mũtongoi wa ikundi ya bodaboda silingi 1,000 nũsaanĩtye na kũete kũlea kũĩkĩanĩa sekitanĩ ĩno ya bodaboda. Tũnakĩsĩ ta kya Kitui Central Boda Boda Empowerment, na nĩtwetĩtwe protocol sya certificate, na tũnendete katika empowerment. Lakini kĩla nĩnaseng'ie, tũnendie kuma mwendo wa saa 2, na twavika mpaka saa 11, lakini kĩndũ kyu kyavĩndũka wesa kwĩthĩa nĩ ta siasa, na kĩnatũsaanĩsya nũndũ kĩla stage ĩnetĩtwe andũ, ĩnetĩtwe chairman na andũ angĩ elĩ ma kũ represent. Na andũ ala tũnatiĩte katika stage manaĩsĩ twathi boda boda empowerment, nũndũ twanenganie photocopy, lakini kĩndũ kĩnavĩndũka. Kwata kwĩthĩa agenda nĩ tengĩ, mara wa Mũnyoro, mara Kalonzo, yu tũnasaanĩw'a. Kwoou nyie kĩla ngwendaa kũkũlya, nũndũ kĩndũ kyu nĩkĩtolonganilye katika boda boda, wesa kwĩthĩa machamani amwe katika stage mayĩelesya, mayĩthukĩĩsw'a. Nendaa kũkũlya anasiasa, ethĩwa nĩ siasa, makatũtavasya, tũkaumĩla ithyonthe ta boda boda. Na ethĩwa nĩ empowerment, ũkethĩa nĩyavikĩa kũeleeka nĩ empowerment, lakini ndonya kwasya, ĩsu ndĩ empowerment. Andũ ma boda boda nĩtwaleile, tũyaĩlĩte kwĩthĩa tũikuwa laisi mũthemba ũsu. 1000 ti mbesa. Nĩ na mota ta ĩno, I don't think I deserve 1000 shillings. Ĩtha nĩ mũndũ wa siasa ũkĩte kwenda kũndavya maũndũ make ma siasa, ona ĩtha nĩ okĩte kũnĩ empower, nĩwaĩlĩte kwĩthĩa ena muscles ma kũnĩ contain that day. Alternatively, wĩthĩe kĩtothaũka na my future na syana ila nĩtiie nyũmba, ila syumasw'a numaala. So, wĩto wakwa na kĩĩo kyakwa nĩ kana, any other time, andũ ma siasa twenda kũmatavya nesa, meke kũtwosa as cheap as that, twĩ ma 1000. 1000 nĩ mbesa sinengawa beggars, ti sinengawa andũ me self-employed taitũ. Mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsũvĩku lelũnĩ Road Safety Association of Kenya, David Kiarie, easya kana mbanga mbingĩ sya lelũ ila siendee kwongeleka vaa Kenya syumana na ũtwai mũthũku wa ngalĩ kumana na mateleva makwatĩte license matesĩlĩte kĩlasinĩ. Kĩtuminĩ kĩĩ, Kiarie nĩwendekethya mavalũa ma kũtwaa ngalĩ ala manenganĩtwe nĩ mũvĩa wa NTSA nthĩnĩ wa kĩlungu kya myaka 6 mĩvĩtu mekwĩtheka na mateleva asu maisyoka kĩlasinĩ kũsoma. The association welcomes this dialogue but asks, are government agencies the only stakeholders responsible for road safety? Where are the body builders responsible for the structural integrity of public service vehicles? Where are the speed limiter suppliers essential for speed management? What role are driving schools playing in training new drivers? What have these partners done to reduce fatalities? How effective have their initiative been? What has the lead road safety agents delivered in the National Road Safety Action Plan, that is NRSAP, and how much of its budget is dedicated to life-saving road safety activities? Important to note that NTSA performed well under its first Director General, Mr. Francis Meja, and with the leadership of the late Honorable John Michuki, this success can be achieved again. It is a clear people don't understand the selling of driving licenses, because, like now, give an example of the yesterday accident whereby a driver, a Prado driver, refused just to give way 3 seconds, whereby that matatu would have given way to the lorry. What does that one tell you? That that driver bought a license. And that is something which we have reported, that licenses are given. Driving licenses, you have only 6,000, you can get a driving license. Somebody who has gone to school is taught to give way. And when such a scenario happens, you know that it is important. He could just give it 3 seconds. He would have given that matatu way. The matatu would have gone and the road would have gone. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo mbeange. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, vekwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi? Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi aseme na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 9 twĩ Kibwezi, kũthengea na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 30 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 30 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ tukũ 1 mwei wa 10 twĩ Matiliku kya Mbeu Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 2 twĩ Mũlolongo, kũthengeana na Automat Supermarket, ĩla yĩ ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 3 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya aũme ma ngoo 65 syĩvo syana nĩmatethekie na ũthĩnzi wa mana sivitalĩnĩ mũnene wa Coast General mũsyĩnĩ wa Mombasa. Ũthĩnzi ũũ ũitwaĩw'a kĩla mwaka sivitalĩnĩ ũũ nĩ ngwatanĩo katĩ wa matakĩtalĩ sivitalĩnĩ ũũ na angĩ kuma nthĩ sya nza, ĩseso yĩla ĩtethasya vanene awau na kũmaolela ngalama ya ũiiti. Mũũngamĩi mũnene sivitalĩnĩ ũũ, Ndakĩtalĩ Iqbal Khandwala, easya kana yĩĩ nĩ ĩvuso ĩnene nĩkwĩthĩwa ngalama yoo yonthe yĩ mbee wa silingi milioni 100. Unlike the one for cath lab, this one we do it open theater and we use a machine called, like for this one, the fourth level. It is the fourth consecutively being done after every 2 years, and it has been a very good success. I would like to thank the county government and to thank the Embassy of the United Arab Emirates, plus the people of Imarat for donating and helping the success of this heart operation. Also, we have started a camp called a heart camp in partnership with Sharjah Charity International. We have had them coming for the last 4 years, and every year we are able to do very complex surgeries for babies with congenital heart disease. They might have what we say a hole in the heart, or maybe some of the blood vessels coming out from the heart, they are very tight and they are narrowed, and others are something called tetralogy of Fallot. Those are very complex cases regarding the structure of the heart and even the blood vessels of the heart. So every year, and we appreciate the assistance that they have been giving to many of the patients who are all needy cases, because those who are able to be operated on here and be able to be assisted, they are all needy cases who could not afford to travel out of the country for this important medical condition. Na tũilika ndũnyũ kumanwa na mũnyao ũla ũkũsĩĩwe isionĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba yu, mathooa ma indo meoneka na maendee na kwambata na kũvĩngĩĩsa ũtandĩthya. Ũmũnthĩ sokonĩ wa indo wa Tala Matũngũlũ na ũtalo mũnini wa indo wooneka, na kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya sokonĩ ũũ Michael Ngao, mathooa nĩmekwĩkwatĩw'a kũtheea ĩtina wa mbua ĩla yeteeletwe. Na ũmũnthĩ twĩ sokonĩ wa Tala, ũla indo nĩsyokaa. Na ĩndĩ nĩenda kwasya mathooa nĩ mavĩndũku mũno ma indo. Kĩtumi yake nũndũ kwĩna sua yingĩ, na sua ĩla yĩkw'o yĩvĩvisye ũĩthyo, na kĩw'ũ kyetha kĩ kĩnini mũno. So indo sitũ syetha syĩ na mwĩĩ mũthũku, na mathooa metha me nthĩ. So twĩasya mathooa ma indo ti maseo nũndũ wa climate, weather. So twĩenda kwasya mathooa ti maseo, andũ ala meũtũteea indo kũya mĩsyĩnĩ mũmanye mathooa ti maseo, na ĩndĩ tũisũvĩa indo sitũ nĩ kenda itonye ũtũnenga kĩndũ ũndũ kũnethaa kũilye ĩtina. Mathooa maitũ ma ũmũnthĩ mailye ta ũũ. Nĩenda kwambĩĩa na mbũi. Mbũi mbaika, yu nĩyumie silingi 5,500 yoka 3,000 na 3,500. Wathi mũoma wa mbũi, ũla ũnaumaa 6,000, yũkie 4,500 nginya 5,000. Nthenge ya ngasya ĩla ĩnaĩ na ngili ĩkũmi na kĩndũ, ũmũnthĩ yu twĩta nthenge na 8,000, 9 ĩkavika 10. Namo malondu mwatĩ nĩ 3,500, na ĩlondu yĩtonya kũlũngw'a kana yĩtonya ũthi na ndũũme nĩ 4,500. Ĩlondu ĩnene nĩ 8,000, na mathooa ma indo, kamoli kanini kala tũnatesa ngili 20 na kĩndũ, kokie ngili 10 na kĩndũ. Kalombe kamoli nako katonya kũthi na ndewa nĩ 25,000, na katelwa ka kũvundĩsya nako nĩ 25,000 nginya 30,000. Ndewa nene ya ngasya nĩ 50,000 nginya 65,000. Mũoma naw'o nĩ katĩkatĩ wa 25,000 na 35,000. Na tũimina, kĩlavu kya aũme kya Mathare United nĩkyambĩĩisye mũvango wĩ mwanya wa kũtetheesya kũkitana na wanangĩku wa mawĩthyũlũlũko mũtaanĩ ũũ wa Kĩsaki kwĩsĩla ũvandi wa mĩtĩ. Mũvango ũũ wa Mathare United Green Initiative ũvanĩĩe kũĩkĩĩthya athaũki kĩlavunĩ kĩĩ nĩmavanda mĩtĩ 50 nthĩnĩ wa kĩla zone ya Mathare Youth Sports Association, MYSA, mũsimu ũũ wa 2025-26. MYSA yĩ zones 16, na mũvango ũũ wambĩĩe Mathare Depot Ground. Peleka maji ya. Asante, Mohamed. Ni feeling iko very fulfilling kwa roho na inanipatia more energy na more drive na desire ya kurepresent hii team. Pia mimi ni make sure venye ina give back kwa society, kutuchukua sisi kama wachezaji, at the same time kukam kuchunga depo, kupanda miti depo, kupatia depo life ingine. Kwa grao tumepata, huku nje tunapata, inanipatia desire ya kufightia team more and more and more. Ni kama tuna go back kwa basics zile Bob alikuwa anatufundishaga. To make sure at least environment ni safi, tumepanda miti. So I think zile Bob alikuwa teach sana, tunataka isikuwa juu alishatuacha ati tuachilie environment yetu. Hii miti kupandwa hii mtaa inatusaidia sana, sana sana pande ya kivuli na pande pia ya fence. Inatusaidia sana. Na pia ni muhimu sana kwetu kwa environment yetu ya hii mtaa, kuongezeka kwa miti. Alafu tunashukuru sana Mathare United kukamuku. Itakuwa poa sana pia kwa upcoming watoi wetu, vile wataona ile kitu wana Mathare United wanadu, watakuwa pia na morale. Ene mũsyaĩĩsya, vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya na nĩ mũvea nũndũ ala matetheesye kũmbany'a na kũete vilingi wa maũvoo. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.